Buenos días, paseantes. Aquí estoy. Playita. Está una zona de una. Que yo creo que es un parque natural que han hecho ahí. Han hecho ahí lo que les ha salido de los cojones, básicamente, porque se han puesto a poner urbanizaciones ahí en un sitio que le habrán un tal que sea. Es cosa de la vida. Y para el otro lado, como veis, pues está aquí una playita. Así que nada, por aquí estoy. No, se me olvidó decirlo, es Alicante. Muy buena la zona, muy recomendable.